Hai aneuk meutuwah nyang muda-muda, bék kapeulalée droe keu piasan hana meupucab, nyan pungo keu treuk hana soe peuubat. Kiban pungo hana soe peuubat, hai hana teupat sabab inong tasakét. Tathée-thée teudoe, kai peugah haba ngon tamé. Pakon droe peugah haba ngon tamé? Karena han sép chip. Kiban taneuk peuubat lé. Kiban tapeuubat nyoe ureuëng pungo ngon chip. Taneuk mé u rumoh sakét nyan peuubat ibi. Ngak puléh. Di tanyoe nyoe pakon pungo, bang rumoh sakét ipeuriksa. Di tanyoe intat lé ramé-ramé, kai grup-grup, kai plueng-plueng. Kai cok mi meulasah. Ha, kai cok ampli meulasah, kai peuplueng sanjo meulasah. Putra masalah, han sép chip. Amat dia dudoe ka pungo. Bak pungo nyan tamé rumoh sakét, até tanyong lewat rumoh sakét. Nyoe pakon pungo. Sabab phon pakon, hana kutukon. Mamiet teukeudi hana tukang keupeue sineumé keunoe. Kadang tiang hana pungo, ka pungo. Pakon pungo, ka hana kamoe tukon. Nyan hidong peuriksa ngon. Teukeudi meunan ureuëng peugah, jih meumasalah uroe malam lalée iman api, itiga na tatasot, ikhém sidroe, iklik sidroe, susah sidroe, watée hana trok ho ni, beurigen sabe keudroe-droe. Dudoe ka ipoh ureuëng. Hai meu kabot kira ka pungo. Putai peulaku mam babe. Oho. Hai poho, bukan ata permainan lagée nyoe. Hana abé-abé. Nyata kaphé bui peulalée geutanyoe. Meunyoe chip nyan siat ata Cina. Tanyoe tapeugah beungéh keu Cina. Barang Cina tabloe aju. Nyan lé bloe pungo lom. Gawat. Uroe nyan game perang jih. Nyan pih gawat lom. Uroe-uroe malam ureuëng muprang bak keudè kupi. Man api taboh-taboh tiga naik meunan-meunan mati até. Até inuem lam até ipeucrueb teuntra lam api, droe-droe inuem. Mah hana pungo nyan. Kan pungo. Pungo kah? Ha, bèk raya-raya takakhem roh kah ureueng nyang nuem. Oh, takhem, kan takhem hana roh tanyoe. Ha? Gawat, gawat that. Permainan dunia nyoe gawat that. Gila manusia itu karena dunia. Bak mita seunang beu. Gabuk hana urusan. Ureueng imuprang biet-biet teuntang. Nyan iduek, nyan iduek meukleh-meukleh di surah Abu Biraya. Idok kupeugah barang kapui buka keu TikTok. Jeuet ilée TikTok nyan, hanjeuet ngu. Kan han kubi, hanjeuet. Nyan teumasok keulalaian. Kiban cara dia tak mudip lagée udip gob, dia na udip droe teuh. Dan nyan permainan, terkadang-kadang permainan yang telah membawaki kepada hilangnya marwah. Tak boleh. Mam nyang na ureueng tanyong huköm main chip nyan pakon putra hareuem. Hana patéh neukalon bak koran Serambi bèk deungoe haba lôn. Nyan bak Serambi MPU ka geufatwa. Peubloe chip, ha? Nyan chip domino nyan hareuem. Ureueng sediakan chip hareuem. Pakon? Man a'ana 'alal maksiat. Ureueng bantu buet maksiat. Intan teuh maksiat mah. Putra nyang ka meuganggu that ngon ureueng main game nyan, kiban hana meuganggu hana seumayang. Memang gob gohlom ipoh, tapi hana seumayang. Uroe malam ngon nyan lalée, luho tan, asa han. Teukeudi meunyoe na seumayang, mata até api. Nyai seumayang, seumayang aju. Allahu Akbar, ngieng lé. Sabab kai ék gob. Gob dalo jih, na ék sah seumayang muda-muda nyan. Nyan soe salah? Salah ma cit, salah ayah cit. Hai aneuk meutuwah ka piôh keudéh bak buet meunan-meunan. Reuloh teudeungoe. Hana hayeue geutanyoe. Boh buet aneuk harab teungku lam gampông uroe nyoe. Meunyoe aneuk miet, aneuk muda nyang na lam gampông ka lalée ngon peurmainan nyan, ka lalée ngon game, ho taneuk mé nanggroe nyoe keuh. Putra taharab bak manusia, pikeran jih lam game. Teukeudi meuninggai tanyoe tuha-tuha, ipeugah peutandingan teungoh inoe lam masa. Lagée keujadian baroesa na ipeuék bak FB, bak FB lheueh nyoe, lheueh na jadeh, lheueh hana hom. Ipeugah peutandingan. Peutandingan chip. Judi. Uroe nyan até game perang jih na sipeugah permainan, na sipeugah pertandingan, na ureueng tem peugah. Meunyoe lagée-lagée nyoe, Teungku, nyoe han tapike lé beutôi. Tanyoe nyoe ka beutôi-beutôi tapake agama Allah. Bahaya nyan si lagée nyan. Maka inoe lé geutanyoe lagée nyoe lah. Putra lagée nyoe, watée na ureuëng teumanyong bak Imam Al-Ghazali teuntang, bukon teuntang peumasalahan nyang na dalam dunia, bak masalah mita iéleumé, bunoe tatanyong, 'et na teuma ukuran lé geutanyoe tamita iéleumé fardhu ain ngat glah. Meunoe jawaban jih. Seubeunarnya geupeugah na peuet boh masalah, ha. Na peuet boh masalah nyang peureulée geutanyoe pahami bak tamita iéleumé nyang iéleumé nyan geuboh nan iéleumé nyang wajéb. Nyang phon teuntang masalah iéleumé iktikeuet. 'Et na ukuran tameurunoe iéleumé iktikeuet, artinya i'tiqadun sahihun la yakunu fihi bid'ah. Yang pertama, carilah ilmu, carilah ilmu tauhid, wajéb di ateueh ureuëng nyang beuribadat. Nyoe tanyoe ureuëng ibadat. Ureuëng nyang beuribadat, ureuëng nyang peutimang syariat Allah, dan geutanyoe ingin beuribadat nyang sempurna kepada Allah. Kiban cara ibadat geutanyoe beubeutôi, artinya perjalanan pulang kita ke akhirat beuseulamat. Tanyoe beutrok dalam syeuruga, cita-cita tanyoe beutrok. Rabbana zalamna, akui droe salah. Itanyoe aneuëk juga takui salah ngon Allah, karena talawan ureuëng syiek teuh. Wa illam taghfir lana, ya Allah, meunyoe hana neupeuamphon desya lôn, lagée neukheun lé Nabi Adam. Wa illam taghfir lana wa tarhamna, meunyoe hana neusayang keu lôn, kiban nyang geukheun sayang. Meunyoe hana neubri rahmat keu lôn, ya Allah, rahmat nyang beutôi Teungku nyoe lagée nyoe, bék neupeubeue droeneuh. Pat ilée tatueng rahmat Allah. Rahmat Allah Taala na bak ureuëng nyang mita majeulis ilmu, nyang duek-duek majeulis ilmu. Man ngon tabeuet-beuet nyoe ka tamong syeuruga langsong, gohlom. Tapi tanyoe teungoh tacalon droe jeuet ka asoe syeuruga. Barô tamong geutanyoe, artinya ngon ridha Allah. Pajan Allah Taala geuridha? Bak jak beuet ridha. Tapi Allah Taala han jadeh geuridha. Meunyoe lheueh tabeuet, hana tabeuet, hana tapeubuet lagée tabeuet. Sabab tujuan jak beuet ngat jeuet. Watée ka jeuet beutatem ibadat. Bék tapike tanyoe ngon tajak beuet-beuet hana payah seumayang ku. Seb ngon rateb tamong syeuruga. Tuboh hana payah. Pakon hék that meuratéb klab. Hase meunyoe teukeudi hase tamong syeuruga ngon la ilaha illallah meunan-meunan laju. Mangkeupeue sigoe seumayang ureuëng lé Allah Taala. Aqimis shalah ubé raya ayat. Nabi Muhammad geubeudôh teungoh malam geuseumayang tahajud. Makanya meunyoe hana muphom teuh, roh meujeungeut-jeungeut agama nyoe. Aseng ku barang-barang kaho, kiban cara jeuet keu aulia sigoe seupôt buleuen. Teubiet buleuen dari sa 15, teubiet lé aulia saboh. Tapi ke, hék that nan bak tameurumpok ngon aulia nyan. Kan han jeuet-jeuet keu aulia jeuet, karena aulia nyan hana geupeugah-peugah droe geuh. Nyang teuh ilée nyang geukheun aulia. Aulia ureuëng nyang uroh atau nyang geuyue uroh lé Allah. Nyang geukheun aulia, orang yang menjagai aturan Allah. Nyang keu nyan aulia. Nyang itu nyang geukheun aulia, aulia bahasa droe teuh. Aulia. Takira dia aulia nyan ureuëng jak-jak deuh iya. Ha, dia geutinyoe-tinyoe lam krueng, di grup-grup beudai ya. Aneh meunan aulia. Aulia wilayah. Nyang geukheun aulia, orang yang menjaga aturan Allah. Nyang na bak droe geuh. Watée lheueh geujaga bak droe geuh, barô geujaga bak gob. Sabab meunyoe droe geuh hana geujaga, kiban geujaga gob. Lé tanyoe ureuëng nyang beuribadat, orang mencari amal kebaikan untuk pulang ke akhirat, nyang peurtama ngat seulamat geutanyoe bak taibadat, iktikeuet geutanyoe beusahé. Artinya beutatem meurunoe iéleumé tauhid. الله وملائكته يصلون على